Temmut tmeṭṭut, teǧǧa-d tmanya teqcicin d timeẓyanin, d lṭufan 5 wussan kan deg mi d-ilul. Baba-tsen ur izmir ara ad iqabel ayen yeḍran, iɛedda yeǧǧa tarwa-s irwel. D taqcict tameqqrant seg tarwa-s isɛan 12 iseggasen i yuɣalen d yemma-tsen. Tayi d tadyant ijerrḥen ulawen, issetraw-d allen yerna teṭra s tidet. Walit la vidéo s lekmal-is, ad teẓrem amek i s-teṭra i teqcict-a akked twacult-is. Tamɛayt neɣ tamacahut, weltma-s igujilen. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, ṣaḥa Remḍan-nwen, nessaram ad tesɛeddim yid-neɣ tiswiɛin igerrzen, ad tagmem deg tmacahut-agi aɛwin irebḥen. Tamacahut-agi, d tameṭṭut-nni mi teḍra akken yid-s tedyant-agi i tt-id-iḥkan i uneɣmis. Ayaw srid ad s-nsel i tedyant-is, d acu kan qbel ad nebdu, ur tettum ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci. Ma yella d imaynuten i d-tennernam ɣer la chaîne neɣ ur tessinem ara uqbel, ttekkit deg tqeffalt-nni abonné i d-izgan ddaw la vidéo-yi. D annect-agi kan i ɣ-d-ittaken afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara. Ihi tettɛawad tmeṭṭut-agi asmi tella d taqcict d tameẓyant, tenna-k nella deg tmanya did-nteɣ d tiqcicin, d taytmatin, nettidir ddaw tili imawlan-nteɣ, baba-tneɣ d yemma-tneɣ, deg yiwet n l'appartement d taqdimt i d-izgan deg yiwet n lḥuma n temdint tameqqrant. Baba leqdic-is d axeyyaṭ kra yekka wass, iẓwer nezzeh deg ufeṣṣel d lexyaṭa n teslatin. Mi ara tent-ifak s ufeṣṣel d lexyaṭa, ad tent-iɛemmer, ad tent-izewweq, ad tent-ibruḍi, ma d yemma tettak-as-d afus ɣer taggara, tettkemmil-as ayen yeggran. D aya s wacu i d-ssekcamen idrimen s wacu i nettidir, ur nesɛi ara lɛinṣer nnaṭnin. Meɛna mi ara nṭil ɣer wacḥal n tarwa i d-ǧǧan, tmanya teqcicin, ayen ibɣu yettaɣ-it drus, icaṭ fell-asen umeṣruf. D ayen i ǧǧan yemma tettcuḥḥu, tettḥadar ur tḍeyyeɛ ara, tqeṭɛeɛ-as i baba ad ikeyyef ula d ddexxan. Mi ara tt-iṭṭef i tettkeyyif s tuffra, tettekkes-as-t akken deg imi-s. Teqqar-as: "Muc ad tesserɣeḍ tiqendyar-a i medden." Alukan ur d lemḥader i tettḥadar yemma tilaq nenṭeɛ, wamma baba ur yessin ara ad iṣerref. Meskint ɣas akken tmanya teqcicin i tesɛa, lameɛna tessaram ad ternu ad tesɛu aqcic. Akken i s-qqaren yakan deg wawal, d ṭṭmeɛ n weqcic i d-iččuren axxam d tiqcicin. Armi terfed s tadist tis tesɛa, iwwi-t-id Rebbi imir d aqcic akken i yebɣa wul-is. Ama ɣas i tefreḥ s yes, lameɛna lferḥ-nni ur yekmil ara. Terna deffir-s 5 wussan kan tewweḍ leɛfu Rebbi, temmut s nnfas. Teǧǧa-yaɣ-d imir deg tesɛa did-neɣ akken d igujilen. Imir d nekk kan i yellan d tameqqrant, ɣur-i 12 iseggasen deg leɛmer-iw. Ma d ameẓyan akk zzeyneɣ, d gma i d-ilulen akka d aneggaru, isɛa 5 wussan kan deg leɛmer-is. Dɣa imir lliɣ deg useggas-iw aneggaru deg uɣerbaz amenzu. Ilaq aseggas-nni ay sɛeddaɣ i wakken ara zegreɣ uɣerbaz alemmas, lameɛna terra-yi tmara ṭaxreɣ deg leqraya. D nekk imir i yeṭṭfen amkan n yemma, xeddmeɣ leqdic-is. Ad berzeɣ axxam, ad nawleɣ ad d-sweɣ imečči, ad ssirdeɣ iceṭṭiḍen, ad ṛebbiɣ gma amecṭuḥ. Rnuɣ ttɛawaneɣ baba, ttkemmileɣ ayen yeggran i tqendyar-nni d-ixaṭ akken. Dɣa lǧiran-nneɣ d wid i ɣ-ifka lḥal i ɣ-ittilin, deg tazwara ttwanasen-aɣ, ttaken-aɣ-d akka afus, qqlen dayen jebden iman-nsen. Deg leɛmer-nni n wacu i lliɣ akken imir, tuzzya-w ttaddament tipupilin deg yirebbi-nsent tturarent, ma d nekk i ttṛebbiɣ gma, ttṛebbiɣ lṭufan akken d tameẓyant ur wwiṭeɣ. Dɣa sin iberdan neɣ tlata iberdan deg wass, nekk ad ttaddameɣ gma akken d aleqqaq deg lḥuma ɣer tayeḍnin deg temdint, ttawiɣ-t ɣer xalti ad tessuṭṭeḍ-it, imi nettat ussan-nni kan i turew tesɛa-d daɣen aqcic. Deg lemḥayen akk i d-iɣlin f uqerruy-iw, meɛna Rebbi iɛelli-yi-d lkuraj, ifka-yi-d ṣṣber d leɛqel. Meɛna baba, deg mi temmut yemma, yuɣal inbeddal, ittwaɣ, iqqel d wayeḍ. Kra ara d-ixelleṣ, ad ɣ-d-iṭeyyer cwiṭ kan akka idrimen azal ara nɛic, ayen i d-yeggran akk ad t-yut ɣer lǧib-is, ad ikk tawwurt ad iffeɣ lmeɣreb, ur d-ittuɣal ara almi ṣṣerṣer yiḍ. Ad ɣ-ittarra-tt i lweɛd n tissit, deg ssekran ay yettuɣal d akken yettfuḥ, ittemduduɛ, iṭarren-is ur zmiren ara ad t-refden. Akken, akken armi d yiwen wass, iffeɣ ṣṣbeḥ kan ur d-iqqil ara, ur neẓra anda irra, ur d-iban later-is. Iruḥ, iǧǧa-yaɣ, iǧǧa-yaɣ deg tesɛa did-neɣ akken d imeẓyanen, la aḥnin la wali, la yemma-tneɣ la baba-tneɣ, nerwa lmeḥnat, nwekkel-as Rebbi. Meɛna yella Rebbi d aḥnin d urḥim fell-aneɣ. Ismal-d ulawen n lǧiran fell-aɣ, msakit d imdanen lɛali ur ɣ-ǧǧin deg kra. Dima ttbaddiden-d ɣer ɣur-neɣ, ttceyyiɛen-aɣ-d učči. Ma d nekki, mazal-iyi akken yekka wass ttawiɣ gma sin iberdan neɣ tlata ɣer xalti ad tessuṭṭeḍ-it. Ameɛna amdan kan d amdan, iɛeyyu deg lxir. Nekk ur d-wwiɣ ara s lexbar, ziɣ tamɣart n xalti tessaẓ-iyi. Acḥal d abrid i tettweṣṣi xalti, teqqar-iyi-d mi ara d-taseḍ, as-d s tuffra, ur d-ttɛeddil ara lḥess. Aziɣ d tamɣart-is ur nebɣi ara, ikkes Rebbi ṛṛeḥma deg wul-is. Ur tettban ara lemmi d yiwen wass. Wwiɣ gma akken uɣeɣ tanumi ɣer xalti ad tessuṭṭeḍ-it, Anagar i newweḍ ɣer tewwurt-nsen kan iserreḥ-as s imeṭṭawen ittru. Tesla-d imir temɣart-nni tamcumt kan tuzzel-d tewwi-d yid-s aklakiṭ teqceɛ-iyi ɣef tewwurt. Tenna-k awah ad teqqleḍ abrid nnaṭnin am qerṭeɣ iṭarren-im. Ɛeddaɣ qqleɣ-d imir deg uzgen n ubrid, gma akken d lṭufan d aleqqaq irwa ujlileḥ deg laẓ. Nekk imir ɛewqeɣ d acu ara xedmeɣ. Iɣaḍ-iyi meɛna ur illi kra deg ufus-iw. Serrḥeɣ-as ula d nekk imir s imeṭṭawen akken lwaḥi. Tedduɣ kan akken imir s-yis hemmleɣ, deg ubrid ɣer wayeḍ, deg lḥuma ɣer tayeḍ ur ẓriɣ anda ara rreɣ. Tedduɣ, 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 armi yiwi Rebbi zdat yiwen n lǧameɛ yesɛa anda ttẓallant tulawin, iwelleh-iyi Rebbi ad beddeɣ ɣef tewwurt-is ad ssutreɣ tulawin-nni wala tissuṭṭen. Tin ara d-iffɣen kan ad azzleɣ ɣur-s ad s-sekneɣ gma, ad s-iniɣ ttxil-m ma yella tessuṭṭeḍ lṭufan-ayi, tin ad tini ur ssuṭṭuḍeɣ ara yelli. Tin deg wacu ara ssutreɣ kan ay ttini akkenni, tis snat, tis tlata, tis rebɛa. Akken, akken, akken armi teẓra yiwet n tmeṭṭut lɛali tusa-d iman-is ɣer ɣur-i. Dɣa yiwet n tmeṭṭut deg-s lxir iban ɣef wudem-is. Tenna-k awi-t-id akka ɣer da. Fkiɣ-as, tewwi-t ɣer yiwet n tseɣmert kan akka zdat lǧameɛ tesdur iman-is, tefka-yas imir i ṭṭlam i d ayen irwa. Tesɣam-iyi-d imir zdat-s, testeqsa-yi-d ɣef tedyant-iw, ḥkiɣ-as-tt-id imir amek tella. Dɣa ḥkuɣ-as-d kan ttwaliɣ iẓri-s ittazzal d imeṭṭawen. Armi tesfeḍ imeṭṭawen-is, tewwi axxam-is, tefka-yi-d ččiɣ, swiɣ, tuḥnan-d fell-i amzun d imma. Dɣa tesɛa l'atelier, akken i s-neqqar agaṛaj n lexyaṭa, tessuter-d deg-i ad xedmeɣ ɣur-s. Mi meyyzeɣ ufiɣ d ayen kan i yi-ilaqen. Ṣṣadaqa medden ur tdum ara, ad d-yas wass kan ad qqlen ad ɛyun. Ɛeddaɣ qebleɣ imir ilmend yessetma d gma. Neḥwaǧ idrimen, neḥwaǧ ameṣruf, mačči d acedduq-nni uɣrum kan. Dɣa tameṭṭut-ayi n lɛali teǧǧa-d later d ameqqran deg tudert-iw d tudert n yessetma d gma. D nettat i ɣ-d-issulin deg lbir, tilaq wissen amek i ɣ-teḍra. D tameṭṭut n lxir, ḥemmlen-tt merra lǧiran-is, cekkren-tt akk imezdaɣ n lḥuma-ines. Xerṣum bdiɣ lxedma ɣur-s, terra-yi am yelli-s. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ zik zik, ad d-heyyiɣ, ad d-berzeɣ axxam, ad d-nawleɣ d acu ara ččen s yessetma, ad d-ddmeɣ imir gma deg ifassen-iw d abrid ɣer lxedma. Mi ara awḍeɣ ɣer ugaṛaj-nni n lxedma, ad s-fkeɣ gma i tmeṭṭut-nni ad tessuṭṭef alma d ayen yeṛwa, yewwi-t yiḍes isax. Ad s-tɛelli imir ttawil anda ara igen, ara iṭṭes, ma d nekk ad lsuɣ d leqdic-iw. Tameddit imi ara d-ffɣeɣ deg lxedma, ad d-awiɣ gma deg ifassen-iw, ad d-uɣaleɣ s axxam, s yiwen useggas kan, ad d-nebrez akkit, ad d-nessewjed imensi. Tiswiɛin nettaf-d imensi yewjed, ttawin-aɣ-d lǧiran. Arma yezzi-d yixef n wayyur, tameṭṭut-nni lɛali imir ad ɣ-txelleṣ merra, yal yiwet deg txeddamin ad ɣ-tefk lḥeqq-nteɣ. Ɣas akken mačči xilla akken ttaɣen yergazen, meɛna d lewhayem, tewwet deg-sen lbaraka, keffun-aɣ-d alma yewweḍ-d lexlaṣ nnaṭen. Tedduɣ-asen s kra kra kan, s ttawil almi d-nerfed s yes-sen iman-nneɣ, s yes-sen s wacu i d-sseqraɣ gma d yessetma, s yes-sen akked lǧiran d imdanen n lɛali s wacu i d-nesɛedda ussan, armi d-lemdeɣ ɣur-s lexyaṭa, ṭṭfeɣ imir amkan n baba, ttxiṭeɣ s tmacint-nni akken i d-iǧǧa. Dɣa nekkni ur neɛlim ara akk amek i s-teḍra, ur neẓri ma la mazal-it deg yan iddren neɣ deg yan immuten. Ihi tameṭṭut-ayi n lɛali tɛella anezgum, teddem-aɣ amzun d tarwa-s. Mi d-lhant snat n yessetma wwḍent-d i zzwaǧ, d nettat i sent-id-iṭebbren zzwaǧ, tefka-tent i sin deg tarwa n twacult-is, tura tent-an deg yexxam-nsent, ḥercent, ɛemrent, sɛant-d tarwa. Yerna d nettat daɣen i tent-iddmen akk deg wayen i sent-ilezmen i zzwaǧ-nsent. Acekka tebɣa ad tessixef fell-i. Ama ɣas mi d-rnant snat n yessetma nnaṭnin ulint deg leqraya, kecment ɣer tseddawit, izad umeṣruf-nsent, nekk ur ssekfaɣ ara. Ferḥeɣ nezzeh imi ssawḍeɣ sseqraɣ-d akkit yessetma d gma. Ala nekk i d snat n yessetma i izewǧen akka d timezwura ur nkemmel ara leqraya. Dɣa teẓrim d acu d ssebba, d lḥif akked lqella i ɣ-iǧǧan. Wama tiyiḍ akk qqrant ffɣent-d d acuhent. Yiwet deg tmezwura ikecmen ɣer tseddawit teffeɣ-d d taṭbibt, tayeḍ teḍfer tasenzikt neɣ l'archéologie, tis tlata i tent-id-iḍefren tetbeɛ tussna n tmettit neɣ la sociologie. Ggrant-d snat yessetma timeẓyanin akked gma-nni i teǧǧa akken imma deg 5 wussan di leɛmer-is, kecmen ɣer tsennawit, ɣer lycée. D acu kan, mi ddant snat yessetma-yini timezwura, ǧǧant-iyi-d lweḥc annect-ilat deg uxxam. Lliɣ ttwenniseɣ s yes-sent, yerna ttɛawanent-iyi deg leqdic n uxxam akked lexyaṭa, ttekleɣ fell-asent. Ma d tura, d nekk i yeddmen kra yellan. Lxedma deg l'atelier-nni, rnu-yas leqdic n uxxam, ttawiɣ-d daɣen acḥal n sswayeɛ deg lexyaṭa s tmacint-nni d-iǧǧa baba deg uxxam. Rniɣ-tt-id d lxedma daɣen d zzyada i wakken ara leḥqeɣ ameṣruf i yessetma akked gma. Ur yettekfi ara tcehrit-nni yettaɣeɣ akkenni. Yenɣa-yi leɛtab, dima akken ay d-sɛeddayeɣ ussan-iw, rraḥa ur tt-sɛiɣ. Akken, akken, lemmi d ayen ḥulfaɣ ɛyiɣ, ur zmireɣ. Xlant-iyi yessetma d gma s usuter, nɣan-iyi s wawi-d. Awi-d idlisen d izmamen d dduzan uɣerbaz, awi-d ad d-naɣ iceṭṭiḍen, awi-d ad d-naɣ ṣṣebbaṭ, Awi-d, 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 ur lḥiqeɣ ara. Lemmi ɣaṭeɣ yiwet n tmeṭṭut deg twacult-nneɣ ttilin deg lɣerba, tenna-yi-d zemreɣ ad kem-ddmeɣ, ad m-d-fkeɣ afus ma tzegreḍ-d ɣur-neɣ. D ayen kan ara kem-isellken. Xemmemeɣ, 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 ufiɣ d tidet ayen i d-tenna. Cewwreɣ imir gma d yessetma qeblen, ur ɛeṭṭleɣ ara swejdeɣ-d lekwaɣeḍ, dɣa deg lawan-nni d ayen isehlen. Armi zegreɣ ɣer tmurt-nni n lɣerba, tawacult-nni i yi-weɛden akken ur yi-xdiɛen ara. D nutni i yi-ddmen deg tmezduɣt d wučči, yerna ɛellen-iyi-d amkan n lxedma. Mi ẓran d taxeyyaḍt, ɛellen-iyi-d amkan deg luzin n lexyaṭa. Dɣa imḍebber n luzin-nni d tameṭṭut, mi teẓra leqdic-iw igerrez, tḥemmel-iyi nezzeh, ama ɣas i yi-tettbuddu, i yi-tettḥadar. Bdiɣ ɣur-s axeddim, ur ttuɣ ara daɣen yessetma d gma. Dima ssawaleɣ-asen deg tilifu, rniɣ ttceyyiɛeɣ-asen-d idrimen. Ur nnumeɣ ara ttfaraqeɣ-ten, anagar i d-sɛeddaɣ aseggas d uzgen kan cedhaɣ-ten, xaqeɣ fell-asen. Ssutreɣ imir deg temḍebbert-nni, tefka-yi-d imuras neɣ lkunji, uɣaleɣ-d ɣer ɣur-sen ad ten-ẓreɣ. Ay ferḥen s yes-i mi sen-d-kkiɣ tawwurt. Uɣeɣ-asen-d afrijider d la télévision couleur, imir-nni kan i d-nnulfant. Rniɣ seggmeɣ-d iɣerban yehruran, panturiɣ-ten s lpantur acebḥan, rniɣ seggmeɣ-d daɣen la douche, ɛelleɣ-as la faïence. Xerṣum sferḥeɣ-ten-d nezzeh nezzeh, ama ɣas s terzifin ɣlayen i sen-d-wwiɣ, yal yiwen s wagla-s. Xerṣum wtiɣ amek ara sen-d-ɣermeɣ akk lḥif iɛeddan, sferḥeɣ-ten s wayen umi zemreɣ, mi ten-ẓriɣ akken ferḥen ula d nekki daɣen ferḥeɣ. Qqaren-as yakan irwa lmal iferḥ bab-is. Dɣa furṣeɣ ussan n imuras i d-wwiɣ akken, lkunji-nni, ruḥeɣ steqsaɣ ɣef tmeṭṭut-nni n lɛali, ur zmireɣ ara ad ttuɣ lxir-is. Anagar i yi-d-teẓra, tegra-yi-d iɣallen amzun d yelli-s, tefreḥ s yes-i mi yi-teẓra. Neqqim akka kra n cwiṭ, nemmeslay, nekkes lxiq. Tenna-yi-d a yelli tura lḥemdullah atan iferrej-d Rebbi fell-am, lḥala-nwen tura tseggem mačči am zik, yessetma-m atan tethennaḍ tettekleḍ fell-asent, d lawan tura ilaq ad tɛelleḍ leqrar i yiman-im ad tzewǧeḍ. Nekk imir i ssawḍeɣ 29 iseggasen di leɛmer-iw, lameɛna ḥulfaɣ iman-iw amzun d tamɣart n 90 iseggasen. Iceɣɣeb-iyi unezgum n yessetma akked yemma, lehṭeɣ kan, qeddceɣ kan, ur beddeɣ ara akk ɣer yiman-iw. Ihi mi yettuder zzwaǧ, nniɣ-as a nanna ur d-ikcim ara akk wannect-aya ɣer uqerruy-iw. Tinna tuṣer-iyi, tḥettem-iyi lammi qenɛeɣ, aziɣ theyya-yi-d yiwen deg twacult-is, ittili-yas, tenna-k d argaz d wawal, d mmi-s n tfamilt, d mmi-s n twacult yelhan, yesɛa lḥirfa, d aminwizyi, ɣur-s l'atelier. Ɣas akken wi ur t-ssineɣ ara, meɛna umneɣ tameṭṭut-a n lɛali, ẓriɣ anagar lxir ay tbudd. Lammi cerṭeɣ tiẓri, nemẓer, ufiɣ ayen i d-tenna akk deg-s d tidet, d amdan n lɛali yettwarebban, nemseqbal imir. D acu kan, cerṭeɣ-as, nniɣ-as ay trajuḍ sin iseggasen, i wakken ara d-ḥewceɣ kra idrimen ad d-heyyiɣ i zzwaǧ-iw, ad rnuɣ ad sen-kemmleɣ leqraya-iw ayetma, ulamek ara ten-ǧǧeɣ akken deg uzgen n ubrid. Axṭib-iw imir iqbel. Dɣa ɛeddan wussan n imuras-inu, neɣ lkunji-inu am lberq ur ɛlimeɣ ansa kkan, uɣaleɣ imir ɣer tmurt n lɣerba ad kemmleɣ lxedma. Deg yimir-nni ḥulfaɣ i yiman-iw bedduɣ ttenbeddaleɣ, bedduɣ ḥemmleɣ tudert, ssibnineɣ ussan-iw, yuɣal-iyi-d usirem ɣer ddunit. Ula d timendidin-iw deg lxedma ttwellhent-d ɣur-i. Lameɛna ur ɛeddan ara rebɛa wayyuren kan deg mi uɣaleɣ, atta tewweḍ-iyi-d tebrat sɣur axṭib-iw. Aziɣ ibeddel ṛṛay. Yenna-yak lxedma-inem deg lɣerba atan ur tt-qbileɣ ara. Ur yi-teɛjib ara, yernu ur qbileɣ ara ad rjuɣ sin iseggasen. Fren neɣ xtir yiwet kan, lxedma-inem neɣ zzwaǧ. Ma yella teṭṭfeḍ deg ṛṛay-im, nekk atan ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ ad xeṭbeɣ anda nniḍen. Xerben-iyi akk imir lekwaɣeḍ-iw, ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ. Ad d-qqleɣ ɣer zzwaǧ d win ur nquder ara ccerṭ-iw, ad rnuɣ ad ḍeyyɛeɣ leqraya n wayetma akken deg uzgen n ubrid, neɣ ad sruḥeɣ tagnit ur d-nettuɣal deg leɛmer-iw f zzwaǧ, nekk ddiɣ deg leɛmert. Xemmeɣ, xemmeɣ amek ara xedmeɣ, ur d-ufiɣ ara tifrat. Lemmi d-terra lwelha ɣur-i yiwet deg txeddamin-nni d wacu i xeddmeɣ, twala-yi-d mi ttruḥuɣ deg-sent deg ttexmam. Temla-yi-d yiwet lɛefsa ur tekcim ara akk ɣer uqerruy-iw. Tenna-yi-d yella yiwen n weɣmis neɣ ujernan da ɣur-neɣ, kra wi sɛan iɣeblan, uguren, ur sen-d-yufi ara tifrat, ttceyyiɛen-asen tibratin, ḥekkun-asen tidyanin-nsen, llan widak i sen-d-ittaken tifrat. Imi taxeddamt-agi tessen teɣra, nniɣ-as aha ihi aru-yasen kemmi, nekk ad m-d-ḥkuɣ, wissen ad yi-d-fken nutni ṛṛay yelhan. Akken ay teḍra. Tceyyeɛ tadyant-is ɣer uneɣmis-nni, ssufɣen-tt-id, yerra-yas-d yiwen umcawer d spécialiste deg tlufa-yi, imi qqaren le conseiller psychologique et social. Dɣa tiririt i s-d-irra ɣezzifet, kemmilet. Yebda deg tazwara icekkeṛ-itt-id ɣef ṣṣber d leɛqel ay tesɛa, yewhem deg-s amek taqcict n 12 iseggasen terfed ayen ur refden idurar, teddem tawacult seg tesɛa yid-sen. D baba-s i d argaz izmer ad iddem lmeḥna-yini irwel iǧǧa-ten. Tenna-yas wehmeɣ deg-m amek i tnehreḍ taflukt deg lebḥer inhewwalen, ger lemwaji ɛlayen, armi tt-id-tessawḍeḍ ɣer rrif n lebḥer ur teɣlim ur teɣriqem. Ttɣileɣ imdanen am tayi dayen fukken negren. Tɛettbeḍ iman-im bac ad rtiḥent yessetma-m. Teǧǧiḍ leqraya bac ad qrant yessetma-m d gma-m. Teqqimeḍ tbureḍ, tefkiḍ yessetma-m zewǧent yerna d nutenti i imeẓẓiyen fell-am. Teǧǧiḍ temẓi-inem temmugeḍ fell-asen d imawlan. Aql-ikem tjuhdeḍ, d ṭṭrad ay txedmeḍ, atan gedha yes-m. D acu kan tura, aql-ikem tdehmeḍ deg leɛmer-im, icaṭ-am xilla i tenɛettabeḍ. Yessetma-m d gma-m dayen lhan-d tura meqqrit, ur qqimen ara akken kan d imeẓyanen, d lawan tura ad teqqleḍ ɣer yiman-im. Mi m-tusa tura tegnit n zzwaǧ faṛes-itt, ur s-kkat ara tizelga ad tesruḥeḍ leɛmer-im. Tura tuklaleḍ ad tesgunfuḍ, ad tɛelleḍ axxam f iman-im ula d kemmi. Xersum wa i s-d-irran akka, aṭas i s-d-immeslay ɣef tedyant-ayi n zzwaǧ-is, s wamek i tettwaqenneɛ ɣer taggara. Dɣa mi teffeɣ tmacahut n tudert-is deg uɣmis-ayi, aɣmis-nni xilla aṭas n medden i t-iɣran, iwweḍ uma ufus n temḍebbert n lluzin neɣ wacu i txeddem akken. Lmi tessuter fell-as tufa-tt ziɣ d yiwet deg txeddamin-is. Tewhem deg-s. Acḥal deg mi tqeddec ɣur-s ur tessin tudert-is, ur tfaq i tedyant-is lemmi d imir. Tɛedda tefka-yas-d afud ula d nettat i wakken ara tuɣal ɣer tmurt-is, ɣer twacult-is, ɣer uxṭib-is. Tenna-yas a yelli ur kem-nhewwen ara ɣ-teǧǧeḍ, meɛna d lmaṣlaḥa-inem i izewren. Tira ɣer texzant-is teddem-as-d abaki n yedrimen annect-ilat. Tenna-yas ha-ten-a yedrimen-a am-ten-id-fkeɣ, kra d iẓerfan-im, d les droits-inem i lxedma-inem, kra deg-sen d tareẓẓift d lehdiya sɣur-i, imi tuklaleḍ deg wayen ẓriɣ deg-m, deg leqdic-im igerrzen, d iseflan i tefkiḍ deg tudert-im ilmend n yessetma-m d gma-m. Xilla yessefk ad idrimen ur tenwi ara akk annect-nni, yugar wayen i teḥṣa ad t-id-tawi deg sin iseggasen. Teṭṭef-iten-d imir s lferḥ d ameqqran, teṭṭef-d abrid-is tuɣal-d ɣer tmurt. Tezweǧ imir tedda d tislit ɣer uxxam n win i tt-id-ixeṭben akken, terna tkemmel leqraya i snat n yessetma-s d gma-s i d-iggran akken. Ma d tameṭṭut-nni i s-ixedmen akken lxir, mazal lɛalaqat neɣ assaɣen way-gar-asent ttkemmilen. D nettat daɣen i sent-id-iṭebbren zzwaǧ i snat n yessetma-s-nni i d-iggran akken. Xersum ur teǧǧi ara yessetma-s d gma-s almi d ayen ssekfan i yiman-nsen, tettkel d ayen zemren ɛlan leqrar akk i yiman-nsen. Ihi akka ay aytma yessetma, tamacahut n wass-ayi newwi-tt-id ɣef tudert n teqcict-ayi i d-ifkan amedya, i d-ifkan tamsirt deg tagmat, deg leɛqel, deg lkuraj d uṭebber deg teswiɛin n ḍḍiq. D tayi kan i d tagmat, ma ulac ɛedda ad teqqimeḍ. Akka i d taggara n tmacahut n la vidéo n wass-ayi, ssarameɣ tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma tesɛim kra n tmuɣli fell-as, arum-aɣ-t-id deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi ur nfeccel ara, ur tettut ara ad tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji neɣ s merci akked l'abonnement neɣ attekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lxir d lehna.